Ndiyambulisa ke umnikazi webandla umoya oyingcwele. Haleluya. Ndiyambulisa utata umpostile abefundisi abavangela abashumayela abadala omama befundisi otata omama ulutsha no Sunday school egameni lika Jesu. Ndingumfundisi uSivungu, ndisindisiwe izono zami inkosi uYesu uzixolele zonke. Haleluya. Ndiyakholwa ngelinye ilanga ukuba ndiya ezulwini. Haleluya. Ndiyazalwa ke kwidolophu yaseMqanduli kwilali zaseNdakana. Ndishumayela khona ePort Shepstone eKZN. Haleluya. Egameni lika Jesu sikwi-service ebaluleke kakhulu inkonzo yobaptizo. Haleluya. Njengoba nasikulonkonzo yobaptizo ngase nje wonke umuntu avule inhliziyo yakhe noba khanguye emanzini ngoba ikhona uThixo into azayenza apho. Akwazi uthethwa ngobaptizo uThixo angenzi into. Haleluya. Egameni lika Jesu waseNazaretha. So ndiyambulela kuNkulunkulu nami ondenzele umusa omkhulu kangaka ngoYesu Kristu sesisephasikeni ndasindiswa. Kodwa ngoku aniphakameli uzokwenza inkonzo yesiganeko. Haleluya. Bashumayela bayizolo nakalamini beshumayela isiganeko ezasenzwa kuYesu. Leni inkonzo ayiwaziganeko. Akuzithiwa uYesu beyabe inkundla zamatyala. Akuzithiwa uYesu besemnqamlezweni. But sizoshumayela inkonzo yezenzo. Haleluya. Ngosingena kwincwadi yezenzo. Haleluya. Ngegama lika Jesu waseNazaretha bobuya bagqibezela besiganeko ngomso. So ingase nawe lento eyake yenzeka before kuba apostile okanye kwibandla elazalwa kuYesu emnqamlezweni uThixo makenze impinda. Haleluya. Because thina siyi generation yokugqibela. Njengoba nasiyi generation yokugqibela uthi ukuthi ubaptizo oluzawufikela thina ayino baptizo elawufana nobaptizo lokuqala. Olwethu ubaptizo luzawuqatha. Haleluya. uThixo uke walibhaptiza ihlabathi ngamanzi ngexesha lika Noah. Ngexesha uThixo agcwalisa amanzi phezu komhlaba kusifa abantu abaninzi kwaze kwasinda abantu abasibhozo. uThixo wayebhaptiza umhlaba. Xa kubhaptizwa kubulawa into endala kuze kuvele into entsha. Into endala asiyilindelanga kodwa silindele into entsha. Haleluya. Waphinda uThixo wabhaptiza ihlabathi lilonke. Sathetha ngobhaptizo lwehlabathi ngoba eli bhaptizo ayilubhaptizo lokuqala. Ubhaptizo losibili elenzwa nguThixo walenza emnqamlezweni ngegazi lika Jesu. Ngelixesha uJesu abethelwe lesiphambaneni kuphala igazi lakhe. Haleluya. Kubhaptizwa lonke ihlabathi ngegazi lika Jesu ngoba umsebenzi wegazi lika Jesu ukuhlambulula ihlabathi. Haleluya. So uThixo ke ngokwathembisa ngobhaptizo lokugqibela ubhaptizo lomlilo nobhaptizo lukaMoya oyingcwele. Ngoba uMoya oyingcwele akakwazi into yokubana asebenze okanye ahlale emntwini okanye enze umsebenzi ngokupheleleyo to a point where umuntu adamsebenzise kungenzekanga ubhaptizo oqala legazi lika Jesu. Kungenzekanga nobhaptizo lwamanzi. Haleluya. Kube sekugqibela ngobhaptizo likaMoya oyingcwele nobhaptizo lomlilo. Haleluya. Even Moses before akhupha uIsrael eJibhuti uqale ngebhaptizo lwegazi. That's why kwathiwa mabahlambe imvana. After behlamba imvana bathatha igazi labo baqaba imigobasi ngoba uThixo uzawuthi Passover. Haleluya. Wathi sekegqibile uMoses ulibhaptiza ibandla ngegazi. Haleluya. Eliprofeta igazi lika Jesu. Waphinde walithatha ibandla udlulisa kulwandle olubomvu lungena kubhaptizo still ibandla. Haleluya. Ngelixesha bahambayo ithi iBhayibhile mayithetha phezu kwabo kwakukhona ilifu lekazimulo because kukhona apho kwakusiwa khona. Amen. Ithi iBhayibhile mayiphinde ithetha
after all ubhaptizo lwamanzi phezu kwabo kwakhona umlilo. So eli xesha likulo lixesha lomlilo, and eyona nto edla uThixo noMoya Oyingcwele enhlizweni yakhe, baninzi abantu banobizo, baninzi abantu basindiswe qha banqatyelwe ngumlilo, banqatyelwe lubhaptizo. Abanye baphumile bamisa intente bashumayela bavangela, abanye bagcotywa njalo njalo, but unqaba ubhaptizo. Hallelujah. So njengoba nasuka inkonzo yobhaptizo, olubhaptizo ayilolwaba basuke emanzini, kodwa libhaptizo lomhlaba. Uqala phe bandle. Hallelujah. So enhlizweni yakhe ingasukaziqede ukubana uThixo mandingaphoswa, Thixo mandikubone isandla sakho sinithathe, ndifuna ungenwa into ezanixaka. Even uYesu Kristu wangena kulo ubhaptizo. So nathi ngoku sikuyo inkonzo yobhaptizo. Hallelujah. And olubhaptizo lwanamhlanje ingaseliqala enhloko uyothi bantwaneni, ukuze sithi xa siphume ePasikeni siphume apha siqakile ngoba ikhona into uThixo afuna uyenza. uThixo ungcamile ekhaya ucotha ibandla, libandla elidilelayo, but uThixo inkulu into afuna uyenza. Hallelujah. Inkulu uThixo into afuna uyenza. Egameni likaJesu ngicela sithathe iBhayibhile zethu kwincwadi kaMateyu chapter number 3 verse number 11. Siphinde sifunde kwincwadi yezenzo chapter number 10 verse 38. Maye teke maye teke maye teke maye teke yoni ndanto Matthew chapter 3 verse number 11. Isihloko uYohane umbhaphathizi. Verse 11. Mna kunene ndilibhaptizela eguqukweni ngamanzi. Kodwa lo uzayo emveni kwam unamandla kunami, ozimphathatha singalingene ukuziphatha. Yena ke uyakunibhaptiza ngoMoya Oyingcwele nangomlilo. Izenzo chapter 10 verse 38. Zenzo chapter 10 verse 38. Isihloko intetho kaPetros. Verse 38. Okokuba uThixo wamthambisa ngoMoya Oyingcwele nangamandla uYesu waseNazaretha, owagqibiliswe esiza ephilisa bonke abaxinezelwe nguye umtsholi, ngokuba uThixo ube naye. Jesus. Baba siyabonga Thixo ngezwi lakho, lona umsebenzi ayisingowami ngowakho Moya Oyingcwele. Wenze ngokwakho, uqalwe nguwe sozugqibezela. Egameni likaJesu isandla sakho Nkosi masenze umsebenzi waso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kunento esenhlizweni kaThixo elangazelelwa nguThixo, ukulangazelela ubona imvuselelo yebandla lakhe, ibandla lakhe elizawuhambela phezulu ligcwele amandla kaMoya Oyingcwele noMoya Oyingcwele nomlilo. Lento ilangazelelwa nguThixo, akalangazeleli into okubana abone ibandla elazi
izinto ezike zenziwa ngoMoses ekhaya nezinto ezike zenziwa ngoPaulos nje ekhaya, kodwa ulangazelela ubona ibandla lakhe elizawuvuka alinxibe enguThixo ukuze akwazi ukwenza lento afuna uyenza emhlabeni. Ngoku uJehova into afuna ukuyenza kukuthulula nokugcwalisa ibandla lakhe ngomoya oyingcwele, ukuze lithi xa ligcwele umoya oyingcwele ibandla lizawukwazi ukwenza intshukumo kwihlabathi lonke. Kunabantu abake balazi ubhaptizo lukaThixo, ubhaptizo lukamoya oyingcwele, futhi bewazi nomlilo kamoya oyingcwele, kodwa bahambe bacinyelwa ngumlilo, bahambe balahlekelwa zinto zikaThixo. Bona bake baya emanzini futhi babuya babhaptizwa nangomlilo, kodwa bathe sele benomlilo namandla kamoya oyingcwele, endaweni yosebenzisa umlilo namandla kamoya ukulwa noSathane ukuze kuhlanguleke abaninzi, base bahlaselana bodwa wacima umlilo. Ngokuyibandla alikwazi uhambela ndawo, iminyaka luyaqhubeka ubhaptizo, kodwa akekho umuntu odavuke ombona ba lo muntu lona uphethe ubhaptizo kaThixo. Bonke bayaza nezambulu isikhilelo, bonke bayaza nemibono, kodwa bapha benza incwadi yezenzo chapter 10 verse 38, ngoba uYesu uthe asobhaptizwa ngomoya oyingcwele nangamandla kaThixo, saqale sabona kusenzeka umnyakazo. Umuntu akaqali efieldini ayosebenziswa umoya oyingcwele engaqalanga wahlangana nobhaptizo kuqala. Noba umuntu naso isiphiwo sikamoya oyingcwele, noba umuntu naso isiphiwo azinikezwe inkosi uYesu, kodwa umuntu engakali uthola ubhaptizo, isiphiwo sakhe asinamandla ngoba akekho umlilo futhi akekho namandla kamoya oyingcwele. Kuthe wangena ne-competition yesiphiwo ngaphakathi ebandleni, ingxaka kukho umlilo. Xa sekukhona umlilo sizawuqale sithi sa, abanye babheke ngapha, abanye babheke ngapha, abanye babheke ngapha, abanye babheke ngapha, because sombethwe ngamandla kamoya oyingcwele, sombethwe ngumlilo kamoya oyingcwele. Ubhaptizo lunamandla. Igama elithi ubhaptizo lithetha ukuthi wena usabonakali, kodwa kubonakala lo ngene ngaphakathi. Ngoba ngaphakathi ebandleni sise sibone wena endaweni sobona lo othi wena ushumayela yena, kanti thina besingafuni wena besifuna yena umoya oyingcwele. So unqabe yena umoya oyingcwele, endijonga abantu abasabambe ubhaptizo nenhliziyo kaThixo babini bathathu, sengabantu abambalwa. That's why even amabandla uthi xa kuhamba ifounder emhlabeni ucime umlilo kuthi cwaka, ngoba ubhaptizo lalukwi-founder. But abanye sabayibona intambiso namandla kamoya njengoYesu wathanjiswa. That's why uYesu wathi ekushumayeleni kwakhe azange athunyelwe ingingi yabantu abamlandelayo, kodwa wathi abafuna ubhaptizo bazawulinda eJerusalema. Lakho abalinde eJerusalema bafika umoya oyingcwele bomphathisa ngamandla nangomlilo. Hallelujah. So ngosikulonkonzo yebhaptizo uThixo apha ngaphakathi ebandleni ufuna abantu abazawuxaka, ufuna abantu abazawuhambela phezulu, ufuna abantu abombethwe ngamandla kamoya oyingcwele. Akadingi into yobana noba uhlala wedwa town, kodwa xa uthole ubhaptizo kamoya oyingcwele loo town uzayinyakazisa uwedwa. Kungadanga kwafika mvangeli, kungadanga kwafika mfundisi, kodwa ngenxa yomzalwane othola ubhaptizo kamoya oyingcwele, noba ngumuntu ongumama, kodwa xa ehlangene nobhaptizo kamoya oyingcwele kuloo town uyaziwa kuloo dolophu, because wembethwe ngamandla kaThixo. Noba ngutata uyedwa akadalindi into yokubana kanene ndizawuchontywa ninithi nibithakhe, but xa ifikile intambiso kaThixo engumoya oyingcwele, le nto engaphakathi iyakudla, le nto engaphakathi iyaxaka, awukwazi uthula ngoba kunomlilo semathanjeni, kunomlilo senhliziyweni ingase ningathetha. Le nto engaphakathi iyakukhontrola yona ngokwayo, wena uyarhalela uthula, kodwa lona ubhaptizo lifuna uthetha, ubhaptizo lifuna usebenza.
Lolu ubhaptizo ufuna ukwezomsebenzi ngoba uThixo unqanelwa abantu haleluya abazawusindiswa kodwa unqatyelwe ngabantu bebhaptizo nabombethe amandla kaThixo nabombethe amandla kaMoya haleluya. So namhlanje make singeneni kulo ubhaptizo lomlilo, masingenwe inhliziyo yokulangazelela lona ubhaptizo lomlilo. Into abana Oyingcwele andinandaba into abana ndivela phi njani okanye ndisokolise kangakanani okanye ndangena baptiza before, kodwa olwa namhlanje ubhaptizo Oyingcwele mandifumane lo mlilo, mandive lo mlilo Oyingcwele, makubuye lo mlilo. Noba wawukade ukhona wacima okanye wawukade ukhona wabiwa nezinto zikaThixo, kodwa xa senze imvuselelo yobhaptizo kaMoya ziba khona into ezingqabukayo, ziba khona into ezidubulayo haleluya haleluya. Ikhona uMoya azayenza empilweni yakho namhlanje, imini yezenzo namhlanje, imini yokusebenza kaThixo. Abanye balahlekelwa sizilwimi ngoba kwemka umlilo, kwemka noMoya. Abanye balahlekelwa siziphiwo because kwemka uMoya kwacima nomlilo haleluya. Abanye sebehamba ngoqhela ngoba awekho lamandla wobhaptizo, awukho lo mlilo wobhaptizo ozobenza abantu bahambele phezulu badubule bakhashume. Kufuneka abantu abazonyakazisa uThixo ukhala abantu abazawuthwala itsheya, abazawuthwala uMoya emveni koko benza imvuselelo phezu kwehlabathi lonke. Lithe ibandla lezenzo after lifumene ubhaptizo walibona uThixo ehlele endaweni eyi-1, wenza sure ukuthi liyanyakaziswa nguSathane ukuze likwazi uba lithi sa. Ngeli xesha lithi sa kungeli xesha ivangeli ihambayo. Abakunzima kuhamba ivangeli, ingxaki sihlele endaweni eyi-1 siyaxoxa siyalwa siyabethana nangeziphiwo, kukhona necompetition, ingakakho mlilo, ingakakho mandla, akho nto etshisa mntu haleluya. Abekho mama abaphethe imvuselelo intercession abazawuthandaza bengabathandaza bephethe ubhaptizo likaMoya be-intercessor. Azikho i-worshipers eziphethe ubhaptizo. Ithi iBhayibhile kwincwadi yesiTronike babethi xa behlabela bahlabeleli babehlabelela ababingeleli bangabi sakwazi nokwenza umsebenzi wokushumayela because kuthotywa ilahle lomlilo ngabahlabeleli, kunqaba ubhaptizo. Into engekhoyo lubhaptizo, akhona amavesi, zikhona izithilelo, zikhona zonke ezinye izinto, but into enqabileyo ngumlilo. And uSathane umuntu amhloniphayo ngokumuntu ophethe umlilo. That's why noJeremiah uthi ndiyarhalela ungayenzi le nto ndiyithunywa nguThixo, qha ingxaki emathanjeni am kunomlilo onditshisayo. So sidinga lo mlilo, sidinga lo mandla kaMoya Oyingcwele egameni likaJesu. Ndicela ubuyisele inkosi ukuthatha. Umlilo ufuna ukuhlekeza ngempilo yakho, ungazibambi ube free. Yo hey Ngalinga uzibambe yo wenzeke lento ungayaziyo, lento ungayaziyo yikaThixo, lento ungayi-understandiyo ngoba ezikaThixo azi-understand. So kufuneka wazi into yoba ifikile kaThixo but ungayiqiqi ngengqondo nangenyama uthi uyifikile. Cha, qhubekeka, qhubekeka, qhubekeka noba ungathi bengomso kusenzeka lento ungayaziyo ebomini bakho, noba ngathi ubesendleleni kuyagoduka kusenzeka lento ungayaziyo ebomini bakho, ngoba iyakwazi ukwenzeka, iyakwazi ukwenzeka. Siphila kwixesha lamandla kumangaliso. Mangaliswa le ndaba ithi idabuli yobhapatizo. Zokwenzeke idabuli phezu kwethu, le dabuli ilapha phezu kwethu. Sithi aba kufuna sibhapatizwe ngendlela emangalisayo.
indima angasa ubhabhathiswa ngamandla umlilo kaMoyingcwele ingqoko ezingendawo uyasibaleka ngoba uneselento kungabe indlebe ngoba indlebe ke ubhabhatizo alikho ungakhona ubhabhatizo kunendlebe ngoba xa kungekho ndlebe ngeke ibe khona iway forward okanye ukumamela uThixo. Abantu abakhoyo kugcwele abantu abazenzisayo ngoba noSathana uyakwazi intoba anike ifake ebandleni, but ibandla linomlilo alifake nguSathana. Kunamandla ngoku Jesus, kunamandla ngoku kunamandla umlilo wona unethisko ukukodwa kuthethwa ngawo nje umlilo nje wenza umsebenzi wakho uzawenza umsebenzi wakho ngokwapha phezu kwempilo yakho. Funa inhliziyo yakho kha wena yeka inhliziyo yakho uthi bonke ababemamele belifa ilizwi likaThixo elifa ilizwi likaNkulunkulu belokenkasana bebizwe kuKorneli bonke babefokasile ephetheni kukaPetro ayibonjembe Petro kwenzeka into kwenzeka into ayikwazi ukwenzeka into ayizukwenzeka kwabasuka emanzini cha lizakwenzeka kwabakaThixo ayizukwenzeka kwabasuka emanzini cha lizakwenzeka kwabantwana bakaThixo abasindisiweyo bonke banemamele bekhala ukufa ngoYesu hayo yena uYesu namandla ubhabhatisa ngomlilo. Ukasinto ngoba wona ufuna inhliziyo yakho tena yokugena akukela kenziwa umlilo uyenza ngoba yena uyakuko wezenza uyenza umlilo uyaphatha phethi phatha phatha phali uyiphatha sapika akupitela
You